Hamutuk ho movimentu loron 16 ativizmu nian hahú iha loron 25 fulan Novembru, nu'udar esforsu globál ida atu hapara violénsia hasoru feto no labarik-feto sira. Deskobre oinsá organizasaun sira halo diferensa ida. Ha'u BEPI komprometidu atu utiliza sira-nia plataforma hodi amplifika mensajen kona-ba hapara violénsia kontra feto no labarik-feto sira.